Halo semua, siapa yang masih percaya kalau air dingin itu penyebab utama batuk? Banyak orang tua khawatir anaknya batuk gara-gara minum air dingin. Tapi faktanya, batuk itu biasanya disebabkan oleh infeksi virus atau bakteri, bukan suhu air yang diminum. Minum air dingin memang bisa membuat tenggorokan terasa tidak nyaman, apalagi kalau kamu sedang sakit. Tapi buat orang yang sehat, air dingin nggak langsung bikin batuk kok. Jadi, jangan buru-buru menyalahkan es teh atau air es ya, Sobat Fakta. Tetap jaga kesehatan dengan makan makanan bergizi dan cuci tangan, itu jauh lebih penting. Mau tahu fakta menarik lainnya? Jangan lupa subscribe channel YouTube seputar fakta ya.